Tawi ko mi gorko, yumma no mari rôle wonɗo spécifique dans mon éducation. Le parent de même sexe, ɗum woni ben an, hiɓe mari rôle spécifique e nder éducation on. Si ɗum no woopi tun, anndu ça va être très difficile. Ko ɗum Nulaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi'ay no honɗum, ɓe maakay no honɗum. Addanan suka, addanan neɗɗo mo duuɓi 7, mi yetto ma ko mokoba honɗum o wonoyta. Donc, ɓe ɓe mi yiyata ɗo ɓen fop arooɓe ɗo, na paykun, na mokoba, na mawɗo, fop ko gootum. Arɗo wo tawi hino mari problème e communication, ma tawi hino mari problème e nder confiance, estime en soi, haray no woodi ko luggi e muɗum, ko woni on tigi no mari ko nder ɓernde mum, des émotions ko tawta. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, jamaa suɓiiɓe men ka kumpital ɗoo. Men innay on ko saɗi mon, ko tooli, ko suɓiɗon men ka kumpital ɗoo. Haray hannde ko talaata 8 lewru avril 2025. Haray wano no faamirɗon non, hiɗen ɗoo e nder leydi Senegal, haray hiɗen ɗoo ka capital Dakar. Hiɗen hewti hannde kadi tintidugol ɗoo e musiɓɓe men fii yo waaw humpitaade ko e honɗum ɓe woni gollude, ko honɗum woni eɓɓooreeji maɓɓe, e ko adii adii kon ɗum ɗon fof. En alaa ɗuɗɗinde yewtere nden, ko waɗi non haray hiɓe yeeso men ɗoo, en tolnay ɓe sannen ɓe ka kumpital men ɗoo, hiɓe maake Monsieur Hamidou Yaali Ba. Monsieur Hamidou, men innay on assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum, on jaaraama, on salminaama, on weltanaama. Ɓe wonɓe heɗaade en, wonɓe daarde o chaîne Kumpital. Hannde ko weltaare janere tawduɗon men e muuɗum. Fii on ɗum, ɓay hari meɗen nana fii Kumpital, meɗen daarde, himeɗen ƴeewude, e meɗen reeni kadi ko haa honto chaîne on daranii musidal ngal. Tigi tigi, donc haray hannde o tigi no welti ko tawde ko e nder birooji amen ɗo, nder lokooji men ɗo, tawɗon men hiɗo waɗa interview. Haray men salminii fow, mi weltanike on. Min ko wi'uɗon kon ɗon kon ko no woniri ko Ceerno Hamidou Ba Yaali mi maakete. Ko Gine mi heɓaa. Ko ton kadi mi fuɗɗii janngude. Ben an hari ko commerçant ɓe, ko El Hadj Moutar Yaali Ba ɓe wiyetee, kono ɓe faatike. Alla hinno ɓe yaafoo ɓe. E hari ko commerçant ɓe, kono kadi ko jokkuɓe diina fota. Ɓay hari ɓe hunjike Quraana on, ɓe firiino, ɓe julnayno. Donc vraiment hari ɓe darii fota fii diina kan. E hari kadi ɓe darii fota fii yo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi yo waawu, yo faamu kala ko immanii diina Islam maa janngugol Alqur'aana. Ko ɗum waɗi min ko à l'âge de 13, 14 ans, ɓe newni yo mi yaw mi continua jannde an nden France. Kono ada o tigi yaade, hara ɓe waajike o tigi fota. Ko ton mi woni fayda duuɓi 11 haa 12, collège on fop, lycée on fop, e fayda université on fop. Innetaake o tigi majjaali, ɗum waawataa wonde. Ɓay tigi tigi mo no anndi France, no anndi kamɓe ton, politique maɓɓe on, si a hewtii, ko ra terto no wonirɗaa non, maa ko annduɗaa kon, fii ra jokku, kamɓe ko ɓe anndi kon e ko ɓe yiɗi kon. Mais machallah, ɓay hari tawi mawɓe ɓen, ɓe wayno très souvent Conakry, ɓe ara ɓe tawa men France, ɓe continua o waaju, ɓe continua jannugol Alqur'aana, o tigi e nder majjere mun nden, à chaque fois Alla no walli Islam on no artirde ɗum e nder laawol. E hoore ɗum kadi ko ɓe yahaynoo ton kon fow ɓe maakayno, a, si a lannii janngude artu, si a lannii janngude artu, si a lannii janngude artu, haa ɗum woni tigi tigi ko nder hakkille o tigi, wano programme mo naaduɗaa e nder ordinateur. Donc fayda mi lannu tun master an on tawi mi fiidaama tigi tigi on. Tawi ko mi reeni woo, e haa jooni ko fewndo ɗoo non mi fuɗɗii faamude on programmation. Tawi o tigi ko faalaa o dal naat gollugol ton. Ko faalaa o ko artugol Afrique golla daranoo continent on. Non o tigi kadi ari, adaptation on n'a pas du tout été facile. Ɓay si a neeɓi France, a arti Afrique ga, haray il faut un temps d'adaptation. Non o tigi fuɗɗori yawgol, argol Dakar ɗoo seeɗa, kono waawaali heɓude golle tinna. yehi seeɗa Konaakiri, gollidi ton e ɓeynguure nden seeɗa e kotiraawo on. Ɗon kadi o tigi ni ɓernde nden nanngaali moƴƴa, artiti Dakar ga, udditi entreprise, dal o tigi waɗi piiji buy, ado tuubude réellement ko honɗun tigi tigi mi faalaa waɗde. E ko anndini lan non ɗun, c'est de revenir à la base. Revenir à la base ko ɗaɓɓugol tigi tigi ko honɗun min Ceerno Haamidu woni ko mi yiɗi. Honɗun woni ko ɓuɓɓinta ɓernde an, e ko honɗun kadi woni ko yaadi kadi e ko woni neweende e mun wano Islam. Mi annditi vraiment mawɓe ɓen hari ko janngooɓe. Machallah kadi hari ɓe fuɗɗinii moƴƴa giggol janngugol haa winndugol e nder ɓernde an nden. Ko non o tigi fuɗɗitori winndugol romanji. Donc, j'ai produit en 3 ans quasiment six romans qui sont publiés par l'Harmattan Sénégal, qui sont vendus ici à Dakar, à Conakry, mais finalement partout dans le monde. Et ça a été le début d'une formidable aventure. Ɓay tigi tigi on ko ɓay mi ardi e ngol laawol ɗon, ko tawde ko winndugol, jannugol, mi waawi tigi tigi yiide laawol an ngol. D'accord, merci haray, Monsieur Hamidou, haray o weltanaama fota wona seeɗa fokkitande yewtere men nden, haray machallah. Haray ko adii kon, anndintine men ko salndu honndu wawnoɗon jokkude ka lekkol haa hewtuɗon hannde ɗoo? Ɓay on iwii Lagine, o yahi France, on janngi collège Hayes ton, ko spécialité hombo, yaani ko salndu honndu wonnoo ko suɓiɗon? Min ko mi suɓinoo ton par mécanisme, je veux dire, parce que je viens d'une famille d'entrepreneurs où quasiment tout le monde a fait du commerce, ko économie. Ko ɗum ɗon mi janngi, j'ai un master en économie et gestion. Hannde ɗum no wallitii lan fota dans mon entreprise, mais tigi tigi ko wonnoo kon e ɓernde an nden naa ko yaadunoo e ɗum ɗon. Ɓay innoowo no winnda livre, ɗum ko littérature. Innoowo hannde no janngude ko mi woni jannude ɗoo, ɗum ko littérature. Innoowo hino waɗde cinéma, ɓay mi jouyi e nder filmji buy Dakar ɗoo, ɗum naa ko yaadi e économie. Hannde tigi tigi ko mi janngi ko, machallah, no wallude lan dans ma vie d'entrepreneur, mais tigi tigi ko adii ɗum ɗon ko binndere nden e tawti kadi tout ce qui est côté artistique. Ko e nder ɗum ɗon tigi tigi ɓernde an nden waali. Naam, on holli, yaani jannde nde suɓinoɗon ka nder lekkolji ngon, wonaa nden tigi tigi o woni ko ɓuri feeñutude e golle mon ɗen. Naam. Haray ko honɗum waɗi haa hannde tawde on ɓurtii dolnorde ndu salndu ndu jokkuɗon ɗoo, hara wonaa ko ɓurɗon janngude kon ka ekkolji fii yo waaw aplikude ɗum ɗon? Min miɗo tanƴinii fow ko e laawol Qur'aana on. Fii Qur'aana on, parce que min miɗo yiɗi janngugol, ndaarugol ko no mi waawata firirde, winndugol. Et donc, ɓay ardinay lan telen ɗon, c'est parti directement dans l'écriture de roman. Et l'écriture de roman a été une ouverture de carrière, parce que j'ai été connu d'abord par ça, l'écriture. Et à travers l'écriture, ça m'a ouvert des voies dans le milieu du cinéma. Mbaɗa mi waɗa heno vidéoji buy, ko mi janngata livreji, haa on m'a repéré sur les réseaux, on m'a demandé de faire un casting. Quand j'ai fait le casting ici, à Marodi TV, d'ailleurs, ɓe salminaama, kamɓe kadi ɓay ɓe tawa moƴƴa e réussite on tigi on e nder cinéma on. Ɓay mi waɗi premier projet on, machallahu rabbi, ɓe yiɗi, min naɓidi, ko non o tigi continuer haa waɗi ɗi sérieji fop dans le domaine du pulaar aussi, parce que le poids du silence, hannde Marodi no yalti e Canal no yaltini tabaaru keso wi'eteeɗo Pulaagu. Il y a aujourd'hui Marodi Pulaar, et donc au dernier série mo mi joué mum, le poids du silence, ɗum ɗon fof hari ko laawol mum ngol. Donc, nder on kadi on cinéma ɗon e on théâtre ɗon, miɗo mari kotiraawo e nder, mi salminii mo, ko Alajji Alimu o Makete Ba. Ɓay o yiilan e nder ngol laawol ɗon, o tawi miɗo yiɗi ɗum ɗon, o inni, "A, min ka miɗo tamƴinii no woodi goɗɗum ko ɓurta ma ɓeydande e ko wonɗaa waɗde kon." Min ni, "Naam." O inni, "Miɗo anndi neɗɗo Dakar jannoowo no on tigi ɓurta waawirde wonde bien en communication." École no satti fota. O inni, "Jooni yaw ɗon ɓeytoɗaa." Donc, o tigi yehi o nder on l'école wi'eteeɗo école d'art oratoire ɗo Dakar, dont directeur on ko Cheikh Oumar Diallo o Makete. Mi janngi ɗon, ɓay mi janngi ɗon, mi yalti major de promotion. Ɓay mi yalti major de promotion, ɓe inni jooni min tigi mi waɗi demande on, min miɗo faala vraiment continuer aventure on. Ɓe inni ɓay ko majeur yaltuɗaa, miɗen mari programme pour les majeurs. On programme ɗon ko ra naatu nder école on, wona assistant coach, jannga ko honno wonirta coach. Donc, e nder ɗum ɗon, mi janngi fayda ko yonata hitaande, mi participa e cours ji ɗin fop, mi ƴeewa ko honno waɗirtee, haa min tigi mi tawi miɗo waawi ƴettude laawol an ngol, parce que ton hari milieu étudiant ɓe ɓen waɗa très bien développé e min, maanaa har lan faalaa moƴƴa wallitaade étudiant ɓen, parce que ko mi janngaynoo ton, har mi fuɗɗike wallitaade yimɓe, ekkita ɓe de manière fortuite et gratuite. Yehi haa ɓay mi tawi ɗum ɗon nanngi moƴƴa ɓernde an nden, mi tawi min kadi mi lansu, ɓay aduna on kadi ko non, a yaada e woɓɓe haa tawa an kadi mo bee, tawa senngo mum ngon hino sennda. Donc, o tigi tawi yo lansu entreprise mum on. Lansi, fuɗɗi jonde des cours gratuitement à des étudiants. La première promotion que j'ai donnée, c'était pour les Miss Guinée-Sénégal. Tawa m'avait sollicité pour leur donner des cours sur comment s'exprimer sur leur speech. Première promotion mo mi jonni on hari ko Miss Guinée-Sénégal. Tawi ɓe lanndi lan yo mi wallu ɓe. Ko honno rewɓe ɓen ɓay e nder affaire Miss on kadi na seppugol tun, na ŋari tun. Hay no ton kadi fii ganndal. Ɓe ni mi wallito ɓe fii préparugol speech maɓɓe ɗin. Ko ɓe haaloyta ko yeeso jamaa on. Donc mi wallitii ɓe waɗa ɗum ɗon, ɓe fooli moƴƴa. Miss Guinée on sa fewndo ɗo Kadiatou Balde, ko ɗo mi formi mo. Donc o yehi finalement, o remporti trophée on. Donc ɗum non kadi woni uddital e nder projet on. Donc yimɓe buy fuɗɗi intéressaade, ko non mi jokkiri. Donc fayda promotion ji ɗin adi ɗin fop hari vraiment ko gratuit. Yimɓe ɓen no arde, o tigi janna ɓe. E nder ɗum ɗon notoriété on waɗi. Arɗo o janngi, tawa vraiment no yaltude, tawa ino waawi exprimagol de manière correcte. Donc, non min jokkiri, min jokkiri, min jokkiri. Haa hannde, nous sommes à la 48e promotion. Et puis kadi min formi fayda 1500 orateurs feƴƴuɓe ɗo, hara ko étudiant ɓe, hara ko professionnel ɓe, ko cadre ɓe, même des acteurs politiques, min ɗowti fii no on tigi waawata exprimade correctement en public, mais surtout ko no kadi on tigi gagnirta confiance et estime jano, ɓay ko ɗum ɗon tigi tigi woni base kadi formation on. Naam, Monsieur Hamidou, haray o yewti ɗo yewtere buy, haray on anndintinay jamaa on ko honɗum puusi on tigi tigi ka himme mon haa tawɗon hannde on ƴettay responsabilité mon on fii yo waawu udditude entreprise mon on, ɗum haray ko entreprise wi'eteeɗo Necom. Wano no hollirɗon non, ko suudu jannayndu fii waawugol eltugol jamaa on, yo ɓe waawu yewtude, yo ɓe waawu findinde ko suuɗii e maɓɓe kon. Ko waɗi non jamaa on, hay si buy no wondi e pinal, kono hara hiɓe ronki ko waawa ɓe findinande ɗum ɗon. Haray ko honɗum puusi on tigi tigi haa hewtugol e suusugol udditugol ndun suudu ganndal ɗon? Hannde si en ndaari communication, ɗum ko ko woni important. Déjà ko adii ɗum ɗon, ado sa o tigi uddutude, Necom har no tourni fota e communauté on. Hara mi gollidayno déjà ɓe président ɓe fop Amicale Association Guinée ɗo, hara men naɓidayno. Hay miɗo wowi ɓe wallitaade e nder domaine ji goo. Donc o tigi hari no woni tourné très souvent vers la communauté, vers le don de soi. Ɗum maɓɓe ɓen janni on tigi, e ɗum kadi mi yii e maɓɓe ɓen. Donc ɓay waɗi on tigi Allah hokki ɗum o ganndal, tawde no waawi kadi janngude wallito jamaa on, ko ɗum kadi puusi véritablement. E tawde kadi on vient de famille entrepreneur, ɗum ɗon fof no tawa yo tigi innu yo lansu kadi entreprise mum on. Parce que mi monti entreprise ji buy, ɗiɗi haa tati, kono ɗi fof maƴƴi ɗi daraaki. Fiyon ɗi daraaki, parce que hari mi, ko mi faami e mum, hari mi udditi entreprise ji, kono mi janngaali suffisamment e nder domaine on. Ɗum kadi mi yii ɗum. Ko ɗum waɗi ɗin entreprise ɗon véritablement ɗi daro, et puis kadi hari o tigi on est jeune, ɓe anndata toujours an sa heɓi tun 24, 25, 26, a sikka woni jooni grande personne, woni makko ba. Hay ɗo haa jooni on kinno ekkitaade, donc petit à petit maturité on woni expérience on kadi ari e nder échec ji ɗin. Tawata jooni on a encore envie de se relancer dans les affaires. E hoore ɗum, si on ndaari kadi fii on communication on, ko min ni on kon hannde. Rien ne se fait, rien ne se défait sans tigi tigi la communication, surtout la communication orale. Ko nder cuuɗi, ko nder entreprise ji, à l'Assemblée nationale, aux assemblées internationaux, tout se fait et se défait autour haala kan, communication orale on. Donc, c'est un domaine très important. E hoore ɗum, moi, hari ko prétexte. Fii honno prétexte? Parce que no woodi ko luggi e muuɗum ko woni mi e waɗde ɗo, tawa wonaa communication. Parce que meɗen haalde moƴƴa fii confiance e fii estime e fii développement personnel. Ɗum ɗon ko premier niveau de profondeur on. Mais deuxième niveau de profondeur on ko artirgol laawol islam on fota e naa kadi islam tun. Ɓay ɗo fayda religion ji ɗin fop hino tawa. Mi recevay ɗo énormément de catholiques, donc il y a beaucoup de recherche ko mi watta e nder diina kadi catholique ɓe ɓen, ɗum ko e nder Bible on. Tawde ko artirgol hakkille jamaa on e nder diina islam kon. Parce que kala ko woni communication ma goɗɗum ngo hino mofta e nder muɗum. Donc, ɓe ɓe mi yiyata ɗo ɓen fop arooɓe ɗo, na paykun, na mokoba, na mawɗo, fop ko gootum. Arɗo wo tawi hino mari problème e communication, ma tawi hino mari problème e nder confiance, estime en soi, haray no woodi ko luggi e muɗum, ko woni on tigi no mari ko nder ɓernde mum des émotions ko tawta no waɗde blocage. Des émotions ko tawata no woɗɗintinde on tigi, woɗɗintinde on tigi e affaire laawol islam fes, so ndaari. Ɗum noon ko watta ɗum ko traumatisme ji, ko on tigi heɓata kon. On fait beaucoup d'études ici sur ça, beaucoup de recherches sur l'éducation africaine. Parce que ɗum noon kadi ko goonga, na tooñere. Éducation africaine on no tawa e retard tigi tigi de notre continent, si no waawi haalirde non. Parce que l'éducation africaine est tournée, malheureusement, on le constate, no yiyeede ɗo, sur le dressage, sur la comparaison, sur les traumatismes, sur la violence, sur énormément de choses qui sont, si ɗon faala, pilier on, base on, soubassement on de la communication. Donc, si ɓe ngari ɗo, prise de parole on ko surface on. Estime en soi on ko premier niveau de profondeur on. Mais mi yahay haa ko luggi, ko ɗum wonna module ici, marketeɗo les blessures de l'âme, qui parle des traumas, qui parle de traumatisme. Ko on module ɗon non mi woni utilisde fii artirgol moƴƴa fii diina islam kan, e ko mi janngi kon, e ko mi faami kon e nder Qur'aana on. Naam, hannde, Monsieur Hamidou, yewte men ko rôle hombo jogitiɗon e ƴilande ma sincuɗon e ndu suudu ganndal wiyeteendu NECOM, e fii en waaw faamude ko honno jogorɗon nder ton, ko waɗi non hannde, e si mi faayaali, ko duuɓi ɗiɗi ɗin nii hannde ƴilande ma nde mojobere, ƴilande ma ndu suudu ganndal woni ko udditaa, kono hannde heewi jamaa ko nooti e mon, maa no nootaade han jooni, haray ko laawol honngol, ko golle honɗe woni ko kippuɗon e nder suudu ndun nii? Naam. Oui, effectivement, woni duuɓi ɗiɗi, bientôt duuɓi tati, gila entreprise on dari. Kono ça fait presque que fayda hitaande e goɗɗum gila men créé entreprise on juridiquement. Pourquoi? Parce que aranun hari ko min tun, ko non mi fuɗɗori haa jooni ɗo yimɓe ɓen no innda lan ko mi directeur, kono min miɗo anndi ko nder hakkille an taw mi wonaali directeur, ko mi golloowo. Ko non kadi mi fuɗɗori en tant que coach et je suis toujours coach. Donc, non mi fuɗɗori min tun, fayda les huit, neuf promotions ɗi mi fuɗɗi ɗin, ko min tun wonno jannude. Derga, j'étais le coach, j'étais le seul employé. Haa mi fuɗɗi jannude yimɓe, tawata ɓen non kadi ɓe yiɗi lan, ɓe intéressike ko min waɗde kon. Ɓen non kadi mi récupéri ɓe. Ɓay mi récupéri ɓe, mi fuɗɗi ɓe jannude ko honno kamɓe kadi jooni ɓe jannirta. Haa hannde ko wonɗen ɗo, j'ai formé maintenant près de dizaine, fayda ɓe 10 coach ɓe. Tawata ko ɗo ɓe janni ko honno ɓe exprimorta, haa ɓe wondi ɗo hitaande ma hitaande ko fayi ɗum ɗon, haa kamɓe kadi jooni ɓe wonti coach. Donc petit à petit, no ɓen no woni ɓeydorde non, no ɓe woni wonirde non expert formateur, o tikkan no ƴawirde non. No gasa ñande goo hara min jooni mi pottike seeɗa coaching on, hara jooni ko élément ɓe min formi ɓen, hara ko ɓen tun woni jannude. On tuma non gasa won tigi waawa inde gasa woni gasa jooni, peut-être directeur général. Donc fewndo, et puis c'est ma vocation. J'adore donner, j'adore enseigner. Je sens que c'est quelque chose ko mi yiɗi woni e nder ɓernde an. Non ɗum non kan no précédé piiji ɗin fop, wiyetee directeur général, ɗum ko titre. Chef d'entreprise, ɗum ko titre. Tigi tigi min ko mi jannoowo. D'accord. Hannde mo nanii fii NECOM, o anndaa fii NECOM. Ko honɗum o duwaa faamude e NECOM? NECOM Ko wi'i déjà NECOM, ko nouvelle expertise de la communication orale et managériale. Mo nani NECOM, yo nanu ko honno on tigi ekkitirto janngugol communication orale. Maanaa no on tigi waawata exprimorde en public, en entreprise, en famille, ko ɗum ɗo woni NECOM. Maanaa kadi mo nani NECOM, yo nanu fii haala développement personnel. Ko honno on tigi gagnirta confiance, gagnirta estime, élément incontournable e nder milieu professionnel on e milieu personnel on aussi, ɗum ɗon ko NECOM. Mo nani kadi tigi tigi trauma, traumatisme, blessure de l'âme, colère, émotion ji tiiɗuɗi, miɗo divorce mi muññaaki, mawɓe an alaa ɗo mi muññaaki, miɗo viola mi muññaaki, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum ɗon kadi mi woni laawol e mum. Sa ari ɗo ko men tindinta ma, ko piiji ɗin fof e hoore piiji ɗiɗi fayi. Mi muññike, mi yaafike, mi muññanike Alla, mi yaafanike Alla, mi ittii kala seytaane ko woni e nder ɓernde an. Tigi tigi, si on tigi hewtii on niveau ɗon, mi sikkaa no woodi ko ɗuuɗi ko tampinta on tigi. Mi sikkaa no woodi. Parce que hannde mo nanii fii stress, hi stress, ko woni wo stress, en psychologie, ko syndrome d'adaptation wiyetee stress. A nanii a heɓii stress, a heɓii situation mo tawata a waali adaptaade e ɗum non. Mais ko honɗum diina kan wi'i stress? Diina ko wi'i stress ko non acceptation des épreuves de la vie. Autrement dit, a heɓi expérience maa huunde ko tawata a jaɓanaali ɗum non Alla. Hino non kadi kala ko heɓu maa, ko moƴƴi e ko boni, junngo maa ngo no tawa e muuɗum, ɗum ko goo. Kala kadi ko heɓu maa ko moƴƴi maa ko boni, ɗum ko wiyetee ko cadeau, ko okkal. Ko honɗum wi'i ɗum? Nder que c'est un cadeau divin pour t'aider à trouver le bon chemin. Kala ko ari e maa no arda e message. Sa faami ɗum ɗon kay, a ɓuttinay ɓernde maa nden. Parce que tigi tigi woni kon fii aduna yimɓe ɓen no inna ko honɗum woni bonheur. Bonheur, est-ce que ko oto, est-ce que ko suudu, est-ce que ko heɓugol rewɓe, est-ce que ko heɓugol jawdi, ɓiɓɓe, ɗum fof yimɓe no lanndoo ko honɗum woni bonheur. Bonheur ko ɓuttu ɓernde. Si ɓernde maa nden ɓuttii tun, anndu an hiɗa e bonheur. Ah, machallah, haray ko ɗum ɗon kadi si yimɓe ɓen ari ga, men ɓurta ɓeydodirde e maɓɓe. Ɓay menen tigi haray meɗen janngude. Woɓɓe aray ɗo hara ko karmokooɓe. Woɓɓe ara ko taalibaaɓe, kono woɓɓe Alla adday ɓe, machallahu rabbi, hara ko ɓe karmokooɓe, hara ko ɓe ari ko tindingol men goɗɗum ngoo. E ɗum non kadi ko machallah, fof ko bawdi Alla.